Маскӕтӕ, ӕрмкъухтӕ ӕмӕ дезинфекцигӕнӕн гӕрзтӕ уыдон сты ӕнӕмӕнг ӕххӕстгӕнгӕ домӕнтӕ ӕхсӕнадон бынӕтты ӕмӕ транспорты. Специалисттӕ ӕппынӕдзух аразынц рейдтӕ базарты, дуканиты ӕмӕ хӕрӕндӕтты. Ацы хатт бабӕрӕг кодтой Кировы район рейды хатдзӕгты тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Дуканимӕ ӕрбахизӕны дезинфекцигӕнӕн гӕрзтӕ. Ӕппӕт кусджытӕ дӕр сты маскӕты. Санитарон домӕнтӕ ӕххӕст кӕнынц ӕлхӕнджытӕ дӕр. Адӕм цӕуынц маскӕты, сӕхи маскӕты. Махмӕ ис, мӕнӕ куы рбахизай, уӕд федтат, ис нӕм маскӕтӕ, дезраствортӕ ӕмӕ алы бон дыууӕ бон ӕртӕ хатты кусӕм хосы дезинфекцийы средствӕтыл ӕмӕ Куыд хуыздӕр у, афтӕ сӕ хъахъхъӕнӕм, нӕ покупательты дӕр, нӕ кусджыты дӕр. Маскӕтӕ, ӕрмкъухтӕ ӕмӕ метр ӕмӕ ӕрдӕджы бӕрц социалон дистанци. Уыдон сты ӕнӕмӕнг домӕнтӕ. Ӕххӕст кӕнынц Елхоты афтекы дӕр. Кусджытӕн ӕрвылбон сбарынц сӕ буары тӕвд. Бӕрӕггӕнӕнтӕ бахӕссынц сӕрмагонд журналмӕ. Алцыдӕр ӕххӕст кӕнынц тынг хорз, чызджытӕ дӕр, ӕрбацӕугӕ адӕм дӕр. Райсомы чызджытӕ куы рбацӕуынц, уӕд райдайынц воздух сыгъдӕг кӕнынӕй. Ис нӕм антибактериалон аэрозольтӕ. Стӕй нӕм ис журнал, чызджытӕн ис сӕхи маскӕтӕ, сӕхи дезсредствотӕ дӕр сӕм ис ӕмӕ райсомӕй куы ӕрбацӕуынц, уӕд сӕ температурӕ сбарынц ӕмӕ журнал ныффыссынц. Уый ӕххӕст кӕнынц алы бон дӕр, стӕй фӕстӕ сӕ куыстмӕ куы рахизынц адӕммӕ уже, уӕд маскӕтӕ сеуыл скӕнынц. Радон рейды рӕстӕг Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы специалисттӕ хъӕуы администрацийы кусджытимӕ иумӕ сбӕрӕг кодтой цалдӕр уагхӕлды. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг иуварсгонд ӕрцӕудзысты. Рабӕрӕг дзы кодтам гыццыл замечанитӕ, кӕмӕ журнал нӕ уыди, кӕмӕ ведра нӕ уыди стыр магазинты. Мӕ уыдоны уыцы нарушенитӕ сын загътам ӕмӕ сӕ устранить скӕндзысты. Профилактикон рейдтӕ Елхотты аразынц къуыри цалдӕр хатты. Специалисттӕ адӕмы зӕрдыл лӕууын кӕнынц, санитарон ӕмӕ эпидемиологон домӕнтӕ ӕххӕстгӕнгӕйӕ кӕй ис хи бахъахъхъӕнӕн коронавирусӕй. Хуасдзауты Алинӕ, Калоты Дзерассӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ.